Промышленность комплексӗнчи пӗрремӗш ҫӗршыври ҫитӗнӳсене экономика аталанӑвӗн министерствинче пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗре те палӑртрӗҫ. Алексей Табаков министр палӑртнӑ тӑрӑх, 2013-мӗш ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулти промышленность производстви 86 процентпа танлашнӑ. Ӑсатнӑ продукцин калӑпӑшӗ вара 60 миллиард тенкӗлӗх. Ҫавӑн пекех инвестици те сахал мар килнӗ. Пӗрремӗш кварталта 2 миллиард ытла. Унсӑр пуҫне инвестици проекчӗсем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӑл енчен Шупашкарти электротехникӑпа автоматика предприятине палӑртма пулать. Министр пӗлтернӗ тӑрӑх, производство хӑватне ӳстернӗрен суту-илӳ калӑпӑшӗ икӗ хут хӑпарса миллиардран каҫнӑ. 200 хушма ӗҫ вырӑнӗ тума май парать ку. Суту-илӳ пӗрремӗш ҫур ҫулта 210 миллион долларпа танлашнӑ. Кунта импорт ытларах палӑрать. Экспортпа машин тӑвакан тата хими производстви малта. Тирпейлекен организацисенчен 68 проценчӗ тупӑшлӑ ӗҫленӗ, 31 проценчӗ тӑкаклӑ. Республикӑри ӗҫ укҫи вӑтамран 18 000 тенкӗпе танлашнӑ. Ларура предприятисен ертӳҫисем те сӑмах илчӗҫ. Автофургон комбиначӗн тӗп директорӗ Сергей Васильев предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Квалификациллӗ кадрсем ҫителӗксӗртен ӳпкелешрӗ. Химпром ӗҫченӗ Светлана Ершова вара ҫитменлӗхсене палӑртма тӑрӑшрӗ. Производство калӑпӑшӗ 5% сахалланнӑ, тупӑшлӑхӗ те чакнӑ. Ҫавӑн пекех ӑшӑпа ҫутӑ тарифӗсем 22% хӑпарнӑран кӑмӑлсӑрланчӗ. Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, сӳтсе явмалли чылай. Ҫитес вӑхӑтри улшӑнусене тата тӗллевсене пӑхса хунӑ терӗ вӑл. Экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Инна Антонова кӗҫӗн тата вӑтам бизнеса мӗнле пулӑшу кӳнипе паллаштарчӗ. Предпринимательство аталанӑвне уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе ҫитес вӑхӑтра усӑ курма сӗнчӗ.